Ebe Kahwang teman be yenang ya be, langse teman jingne elam yenang. Kitia ami khan logote etu Isor tu nathakibo, ami khan ke etu solution tu nai. Hoile bi, with God, there's a thousands of solution. Bishi etu issue ami khan logote thakile, rasta bishi ase, kiba ekta upai banabole. Etu issue tu ami khan lobo lage. By faith, biswas pra etu issue ke ami khan matibo lage. Kitia ami khan etu issue nathaka pra ami khan laga mon chutu hoi jai. Issue nathaka pra ami khan eku napara hoi jai. Etu issue nathaka pra ami khan ke dukh tu ani di. Aru mon chutu banai di, manu suicide hoi jai. Etu tu issue nai. Aru etu issue tu tai invite hi nakuri. Tai pra hi ani dia nai. Hoile bi with God, etu issue thakile ami khan ke rasta bishi ase. Countless ami khan ke thousand ways ami khan ke issue pra ekta upai kuri dibo. Kiman bi dangor nadi hoile bi, etu tu duita bhag kuri kena, etu mati te thing chapai kena, berai kena jabole dia, etu issue. Etu manu laga sapna, manu laga bhabna te, tai khan laga dimag te etu tu ahi nai. Etu manu la, manu pra paribole laga nohoi. Etu pra, etu tu manu laga dimag te nahi. Israel khan tai khan laga dimag te nahe. Etu kineka, etu Red Sea tu kineka tai khan etu par kuribo paribo. Etu tu sapna kotha. Hoile bi etu issue thaka pra tai khan ke etu solution. Tai khan berabole, mati te thing chapai kena berai kena jabole dia. Etu issue. Aji ami khan pra biswas kura etu issue ase.